Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Kuluhun hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho prosesu konstrusaun ba ponte iha Kuluhun, Dili. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene katak nonu governu konstitusionál iha nia prioridade durante sira-nia mandatu maka atu investe maka'as iha infraestrutura bázika, inklui ponte no estrada sira. Tanba ne'e atu hatene kona-ba prosesu konstrusaun ba ponte Kuluhun, Dili, ha'u sei halo entrevista ho supervisor kompañia Arquiris Unipessoal LDA, Señór Januário da Costa. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Ita-boot bele esplika uitoan kona-ba prosesu konstrusaun ba ponte foun iha área Kuluhun nian? Obrigadu ba tempu. Hodi nune'e ha'u-nia oportunidade ita-boot sira bele mai entrevista ho ha'u. Ha'u esplika uitoan kona-ba prosesu ponte ida-ne'e. Ami loloos halo ponte tolu, ponte Kuluhun, Maufelu ho Becora. Mas ita hahú primeira faze mak ponte Kuluhun uluk. Depois ponte Kuluhun ne'e ita hahú, ita demolise ona, rohan ona. Depois para sorin para hela ema bele asesu hela. Depois ita monta hela ponte provizóriu para sira bele asesu liu ba mai. Depois ho ponte ne'e ita atu halo foun ne'e, nia luan ne'e 21,5 metros. Depois nia naruk 10 metros. Depois agora ita hahú tama ona iha demolise hotu ona, agora ita tama fali ona iha prosesu bore pile. Agora ita-boot sira haree rasik, ita komesa tau ona kesen. Posibilidade lokraik ita bele cor ona nia bore pile, fondasi. Depois de tau hanesan cor ona nia bore pile iha okos, depois kontinua saida? Sin, bore pile hotu, ita tama fali ona lantai kerja, depois tama pile cap, pile cap hotu tama ona iha box culvert. Tuir kalkulasaun, mais ou menus ponte husi parte liman sorin ne'e, ninia tempu ne'e, ne'e haanto fulan hira? Ita hahú ne'e ne'e, konta mai servisu loos tama ona Juñu ona. Juñu, mas ita-nia tarjetu ne'e to'o Novembru tenke hotu. Ne'e hotu kedas. Ne'e ba ponte ida-ne'e de'it? Ponte ne'e hotu. Ponte ida-ne'e nia naruk ho nia luan mak hanesan ohin ita? Ha'u esplika. Nia luan 21,5 metros, nia naruk 10 metros. Ne'e, nia gastu orsamentu hira ba projetu? Orsamentu 400 mil e tal. 400 mil e tal, dólar amerikanu. Tékniku sira no sira traballadór sira ne'ebé servisu iha ne'e, husi? Temporariamente ita sei traballadór husi ita-nia lokál, depois husi estranjeirus. Estranjeirus agora karik ekipamentu sira ne'ebá. Nanti sei servisu ne'e, traballadór timoroan ho estranjeiru hamutuk para servisu hamutuk iha ne'e. Entaun, prosesu konstrusaun ba ponte ne'e iha faze primeiru no faze segundu. Faze primeiru ne'e sobu uluk sorin ne'e para depois de monta, movimentu be la'o normál nafatin hela ba la'o servisu, para ita book sorin. Hotu tiha mak sira utiliza fali sira sorin, ita book sobu fali sira sorin. Hahú horibainhira projetu? Entaun, foin semana rua. Sin, sin, entaun semana rua. Ida ponte provizóriu. Setting be provizóriu temporáriu ne'e, semana ida ita be demolise be existing be bridge. Ida provizóriu ne'e garante katak metin hela atu? Metin hela, agora semana rua ne'e ita buat sira rasik, movimentu la'o normál hela. Depois de ida Kuluhun ne'e remata, tuir hanesan ohin ita-boot dehan katak ita-boot sira iha kaer obra ba ponte tolu. Ka depois de ida-ne'e hotu mak kontinua ho projetu ponte rua seluk ne'ebé iha área? Tuir loos ne'e, ida-ne'e hela dezeñu, husi konstrusaun. Mais ou menus semana ida laran, se dezeñu ne'e prontu ona, Kuluhun mós ita bele book hotu ona. Bele la'o hamutuk ho ida-ne'e, bele la'o, Maufelu bele la'o hamutuk ona. Tanba Maufelu ho Kuluhun ne'e kan halo foun. Só Becora mak ita extend halo luan de'it. La sobu. Entaun be, só Maufelu ho Kuluhun mak sobu halo. Entaun sira tama pakote ida? Pakote ida hotu. Entaun, pakote ida ne'e bele entrega iha fulan hanesan ou depois de rua seluk ne'e bele entrega iha fulan tuirmai? Be, ita esforsu para Kuluhun ho Maufelu ne'e bele tuir malu. Depois mak Becora. Entaun, ponte tolu. Ponte tolu, sin. Ponte rua seluk mak nia orsamentu maka kompleta orsamentu? Prosesu hela. Maufelu ho Becora sei iha be dezeñu ho prosesu hela ba orsamentu, mas ida-ne'e mak fiksu ona orsamentu. Entaun, nia rua seluk nia orsamentu la hanesan? Seidauk, seidauk, seidauk. Be, depois de dezeñu sira mai husi Ministériu Obras Públikas, não? Konsultan sin, husi konsultan, depois ho Ministériu Obras Públikas. Depois de ita-boot sira sobu ponte sira-ne'e, oinsá akompañamentu ADN ka Ministériu Obras Públikas nian? Sira husi parte Obras Públikas, projetu na'in, depois ADN sira mós, sira loroloron mós mai observa hela be ponte ita sobu. Maluk sira, ami hakarak informa ka relata ba ita-boot sira katak projetu konstrusaun ponte iha área Kuluhun to'o Becora hamutuk projetu tolu. Projetu tolu ne'e ba kaer obra husi projetu tolu ne'e, kompañia Arquiris maka kaer obra husi projetu tolu ne'e. Enkuantu alargamentu estrada husi área Kuluhun to'o iha Becora, kompañia Montana Diak maka responsabiliza ba obra ne'e. Ita espera katak ho konstrusaun ponte no alargamentu estrada ne'e sei fasilita movimentu transporte ne'ebé liga husi diresaun Audian, no mós Bidau nian, no mós transporte públiku ne'ebé liga husi munisípiu sira parte leste ne'e, hanesan munisípiu Baucau, Manatuto, Viqueque, no mós Lautém. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.